Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman pernah mengalami tenggorokannya gatal, kemudian juga rasa tidak nyaman ya, mengganjal. Ya bisa saja itu disebabkan karena tenggorokannya berlendir. Ya, lendirnya banyak menumpuk. Nah, kira-kira kondisi ini normal atau tidak? Kalau seandainya tenggorokannya berlendir, tapi sebenarnya nggak batuk ataupun sedang ya tidak sakit batuk-batuk. Mungkin teman-teman belum banyak yang tahu ya kalau seandainya lendir tenggorokan yaitu punya peran penting ataupun punya fungsinya ya untuk mencegah terjadinya infeksi dari penyakit. Ya misalkan gini ya, ada zat asing masuk ke tenggorokan kita. Ya ini nanti tubuh itu akan mengeluarkan lendir tenggorokan. Tujuannya apa? Supaya bisa dikeluarkan ya zat asing tadi ataupun benda asing tadi. Karena zat asing tadi tentu dia akan menempel di lendir di tenggorokan. Ya kemudian nanti tubuh akan memproduksinya banyak, ya akhirnya bisa dikeluarkan. Keluarnya bisa dari ingus ya ataupun dari dahak itu sendiri. Apalagi misalkan ya kalian sedang terinfeksi ya saluran napas, ya sedang mengalami penyakit ya. Nah ini bisa produksi lendirnya tambah banyak. Ya karena ya tubuh berusaha membantu mengeluarkan ya zat asing ataupun benda asing ataupun bakteri tadi ya dari tubuh ya dikeluarkan dari bentuk dahak ataupun dari ingus. Apa penyebab tenggorokan berlendir? Ya tapi sedang tidak batuk. Yang pertama alergi makanan. Mungkin banyak yang tidak sadar dan banyak yang mengalami ya ketika tenggorokan gatal bahkan berlendir ya. Lendirnya banyak, ini bisa disebabkan karena alergi makanan ya, makanan tertentu. Mungkin teman-teman tidak tahu ya, hanya taunya kalau alergi makanan yaitu bentol-bentol, gatal-gatal di kulit ya. Nah ini alergi makanan juga bisa ya, jadi tenggorokan gatal, nggak nyaman, kemudian berlendir. Paling sering orang alergi makanan itu susu, telur ya, kacang-kacangan, itu paling sering. Ada juga ya makanan-makanan laut. Nah, jadi ya ini harus diketahui. Yang kedua, GERD. GERD ini gastroesophageal reflux disease ataupun orang bilangnya asam lambung naik. Ya, jadi kalau seandainya asam lambung naik ke atas atau apalagi sampai ke tenggorokan, ya ini jadi berlendir ya, jadi gatal tenggorokannya. Ya jadi nggak nyaman. Ya bahkan bisa saja tenggorokannya jadi nyeri. Ada yang sampai akhirnya batuk. Ya berlendir tenggorokannya batuk. Tujuannya apa? Ini namanya asam ya. Asam ini kan bisa mengiritasi. Kalau seandainya naik ke tenggorokan ya bisa nanti radang tenggorokan. Nah, tapi tubuh yang mengeluarkan produksi lendir tujuannya supaya melindungi dinding dari tenggorokan supaya nggak meradang. Apalagi teman-teman nggak sadar ya mengkonsumsi makanan-makanan yang ternyata bisa memicu GERD ataupun asam lambung naik. Makanan pedas, makanan yang asam-asam, ya kopi misalkan, makanan-makanan yang berlemak, kemudian minuman-minuman bersoda atau bahkan alkohol. Nah jadi teman-teman ya itu ya kenapa GERD bisa bikin lendir jadi banyak. Yang ketiga, histamin tinggi. Nah jadi teman-teman, histamin ini normal di dalam tubuh kita ada. Dia termasuk sebagai pertahanan tubuh ya ketika kita mengalami alergi. Nah tetapi walaupun sedang tidak alergi, ya histamin bisa tinggi karena kita mengkonsumsi makanan-makanan yang bisa meningkatkan kadar histamin. Ya misalkan pisang, ya coklat paling banyak, ya telur, pepaya, nanas. Nah tetapi ya walaupun seperti itu jangan sampai teman-teman makan nanas nanti bikin histamin tinggi, enggak ya. Yang dimaksud adalah ketika makan dalam jumlah yang berlebihan. Kalau seandainya hal itu terjadi, ya teman-teman mungkin ya bisa merasakan ya tenggorokan itu berlendir, lendirnya jadi banyak. Coba ya makan coklat agak banyak, makan nanas agak banyak, pasti berlendir tenggorokannya. Yang keempat, diet tidak sehat. Teman-teman ya, diet yang tidak sehat ini ada hubungannya juga dengan lambung. Ya misalkan teman-teman mengkonsumsi makanan daging olahan ya, kemudian juga mengkonsumsi makanan yang berlemak-lemak, ya makanan yang berminyak-minyak ya, kemudian mengkonsumsi minuman-minuman bersoda tadi ya bisa meningkatkan asam lambung, akhirnya bikin tenggorokan berlendir. Nah kemudian teman-teman juga mengkonsumsi makanan yang tinggi natrium, ya banyak makan karbo, ya ini juga bisa memicu timbulnya lendir di tenggorokan yang banyak. Nah jadi teman-teman ya bisa terjadi ya lendir ataupun tenggorokan berlendir bisa disebabkan
Ya karena yang saya sebutkan tadi, bukan hanya karena batuk berdahak baru dia berdahak. Lendir di tenggorokan punya fungsinya sebenarnya yang jarang kita ketahui. Nah, tapi kalau seandainya jumlahnya sudah berlebihan, sudah banyak, ya harus diketahui kira-kira sebabnya apa. Ya, kalau seandainya tidak diatasi, yang mengganggu aktivitas sehari-hari. Dan juga nggak nyaman tentunya. Yang ingin mengeluarkan lendir terus. Oke teman-teman, jika ada tambahan, silakan tulis di kolom komentar. Terima kasih yang sudah menonton video sampai habis. Jangan lupa like, share, dan komen. Sampai ketemu lagi di video saya selanjutnya. Salam sehat, sampai jumpa.